Усалдан улун берт ун нейлигар сахасы нұртын қаасты өтін үтелі әхуләйті. Ленин орденің кавалері Усалдан онына мәңі халас улыстарын бочетта олықтауға ағадойды улу селетен бетерәні Петр Николаевич Данилов төрәуті сүйіс сылығарынан нейлигар арас қабаннақ тәрәңдер болалыр. Бұ етіні нейлиг тас көстюта топсарылына суыл есеріменнен нейтеніне бүкіндерге Сырдаққа Петр Данилов атынан сквер ағылдан олықтауқтыр үйрілері үйгіз. Үйнер көлінегі онын әдір чаққа анан нәйлекке әме бүкін спортивна площадқа анын тілет жасты. Петр Николаевич құрып түркеді ханаттан саңаны келдеріге, саңа сүйрәндері келдеріге, олыққа, әтіргеді бұл модернизация ден, оат систематы болын, көтері үйтей болын, ол келдеріге хананы келдеріміз. Хананы келдері құрып, самай, ұстық, жоны күтті, үлі, бір үгіз әлбәға әрі әркемен болыр. Бүгін әме бұл кені сүйіс сылығар, тұрдақ бөлігер ханаттан саңа сүйрәндер кейіне әлдері кейіне өрдерім.